Жаргентті кәсіпкерлер QR-код арқылы шағымдана алады. Яғни құзырлы органдарға барудың қажеті жоқ. Панфилов ауданының прокурорлары кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп осындай жүйені іске қосты. Сауда және қызмет көрсету орындары мен халық көп баратын өзге де мекемелерге арнайы парақша әлінген. Кәсіпкер осы арқылы арызын жолдай алады. Ол бірден прокурордың немесе мобильді жұмыс тобының поштасына түседі. Бұл қосымша кәсіпкерлер үшін өте тиімді, кәсіпкерлердің уақытын үнемдейді. Прокуратураға келіп, уақытын жоғалтпайды. Платформамыз дайын болғаннан бері бізге көптеген шағымдар түсіп жатыр кәсіпкерлерден. Сол шағымдарды біз деген қарап, ары қарай егер заң бұзушылықтар орын алған болған жағдайда шараға ауданамыз немесе түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз.